Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallahu fama'wahul jannah." Al-hadits, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai sè ampon rabu dâ' ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati. Langkong-langkong dâ' Kepala Desa Ibu Sri Wahyuni bâdâ? Siti Wahyuni bâdâ? Adâ', takalèbunna. Bâ, tang nèka Bu' Kalèbun sè dhâddhi nèka. Bâdâ, takalèbun Bu' Kalèbun, adâ'. Tè' Yonjeng. Oh, kabhâghiyân, semoga èsapora sadhusana ghi. Nyai Alfulaila tidak mengurangi rasa sungkem dâ' Bapak Kepala Desa kita. Tokarang, Desa Tokarang, Ibu. Anèka kaulâ nèka ghi' mangonjhângan nèka. Kaulâ narèma onjhângan bâri' dâri lora. Sènga' lè' lagghu' dâ' remma, Ka'. Apa lagghu' ènjhâng Buhari? Dâ' remma rè kan kaulâ. Apa resmi bâ'na padâ neng onjhângan? Sè lora kadhu malemma. Ghi' ta' napa torè pon èkorong bân kaulâ. Èkorong, dhigghâl, Ka', dhigghâl, Ka', ta' napa, Ka'. Bâ'na promosiyaghi, Rè', ta' osa promosi, Allah sè aberri' promo. Sallu ala Nabi Muhammad. Keluarga Bapak Buhari saat samangkèn awalimatul arosè pottrana sè asmaèpon Nur Atika kalabân rèng lakè' Ahmad Mukhlas. Èngghi. Samoga salameddhân walimatul arus sè ampon ghellâ' èlaksana'aghi panèka, kamantan berdua, kamantan baru. bercita-cita ingin meraih gunung dan langit, tapi apa daya tangan tak. Dhâddhi torè adu'aaghi tuan rumah. Semoga pangajiân panèka dhâddhiyâ lan-jhâlân kaangghuy menuju sorghâna Allah. Marsiyâ sè ampon adhinggâl omor, semoga paghi' bisa tapangghi polè bân Pak Buhari sesaat samangkèn marabu para ajunan. Amin, Allahumma amin. Mon pangajiânna nyambu angka' tanangnga, cora' ajunan ta' penting salamet èngghi. Penting napa ta' penting salamet? Angka' tanangnga, kaulâ mènta tolong, ghi. Sakar sampèyan ta' teng-meddheng karo ngoca' amin. Sampèyan tanangnga kiyerrep sabâdhân mèkan amin. Angka' tanang amin, ya Allah. Moghâ katemmo polè bân nyambu Laila. Tekka ta' ojhân dhibi', nang. Pas bâdâ sèttong rèng lakè' ngoca', "Nyaman mon napso, mon ghudhâ'ân èteppa' ghudhâ'ân nyaman, nyaman, teppa' sè ta' nyaman." Mènta ta' ghudhâ'ân nèka, ujâ nèka, bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè ta' bhâghus. È bâkto ajunan dhâddhi mantan anyar, atabâ dhâddhi mantan laju, bân Allah èuji. Dâ' remma parjuwanganna memperjuangkan keluarga, utamana dâ' orèng lakè' nèka kodhu sekken lèsanna, kaangghuy tidak mengeluarkan tolak, tolak, tolak judi. Nèka ta' kèngèng. Napa polè sampè' tello kalè. Orèng lakè' nèka wajib ajâgâ panèka. Tekka'na abâ'na iblis, kalowar nèka bhâi, jhâ' lajâ orèng binè', karna lakar rèng binè' nèka ta' kèngèng dhâri potongan. Colo'na colo', du. Ghi napa bhunten? Sè lakè' lambung sampèyan ghi pajhân lambung sekarang. Keren, wah, luar biasa. Oh, kalau, oh, minta bisa. Oh, minta bisa. Sè lakè' nèka, nèka. Mon èman ongghu ka sè binè', nèka jihad. Orèng samangkèn panèka jihad bânnè paperrangan ngangghuy peddhâng, tapè paperrangan merrangi hawa nafsu. Bâbinè'-bâbinè' sè terasa jihad, congo' ghâllu lakèna lakon apa? Mon kèra sè lakè' ghun kèra ta' mampu, ajunan jangan melihat orang yang lebih atas, lihatlah orang yang lebih bawah. Kaangghuy memperkuat silaturahim, memperkuat ukhuwah Islamiyah, utamana jihad kaangghuy bhâlâ tatangghâ. Sè biyasa atokaran ri'-bâri'na, barokana pangajiân, jhâ' lajân tatangghâna ghi. Gila, orèng ma' atokaran nèka adâ' bhendher berarti ghi. Orèng adâ' bhendher ka orèng berarti ghi. Èkatambâ tatangghâ ka'rowa bânnè nomer sèttong ka'rowa. Teppa'an ghi. Dhâddhi mon bâdâ tatangghâ tor-nyentor omong, ajunan sopet kopèngnga. Anapa malè ta' noro' ghi? Anapa bunyi? È bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj, Rasulullah nèka tapangghi bân orèng ngerra' pokana. Ngerra' bengkong kanan, bengkong kajâ. Pas ngoca' orèng sè karoyo'an panèka, è antara orèng binè', lakar orèng binè' sennengnga ghaibah. Napa ghaibah? Arasa? Bân ta' tao apa. Wallah, sabi marè abi, para sobat. Ta' paya, jhâ' rèng sètanna sè nyoto. Ta' paya, anapa? Jaminan mutu seni pribadi adalah gosip. Oh, engko' anu, bune serius, paling tolan koro, paling tolan koro, sèran ditolak. Awa matowa sampèyan. Paling tolan tangan buruk, sèran, coba matowa. Oke. Kaulâ saat samangkèn sareng para ajunan amonajâ ka Allah. Sèttong, amonajâ'aghi Marsiyâ. Allahummaghfir lahu, ha? Marsiyâ, rajiyapon Buhari. Buhari, semoga sareng Allah barokahna pangajiân, prèya dhâri adzabul qabri, ya Allah. Terus semoga Buhari bân na' potona sadhâjâna, para ajunan sadhâjâna, nyambung ka para alim, para ulama, ya Allah. Bânnè cokop kennal è alam dhunnya malolo, semoga è alam akhirat jhughân apolonga kalabân sèttong so'it di bawah bendera la ilaha illallah. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng amonajâ melalui ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ma'nana pon onèng, ghi? Ya Rabbi bil Mustafa, kalabân bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balligh, padâpa'aghi Allah cita-cita para ajunan. Amin. Sè sakè' semoga èparèngè sehat. Sè sossa èparèngè èghântèna kajembhârân. sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Ya Rabbi bil Mustafa. Maqasidana. Apalagi? Waghfir lana ma madha. Sabbhân arè adhânte' nyabâ, sakejjhâ' aghi' bhâkal èghibâ. Palèmana ka alam kobhurân. Malar moghâ sè hadir padâ pojhurâ. Ya Rabb. Ya Allah, sapora'aghi dhusa abdhi dhâlem, ya Allah. Dhusa rèng seppo abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Dhusana ana' poto abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Utamana mempelai berdua nyo'on èparèngè kamoljâ'ân, èparèngè toron suami solehah, ya Allah. Bilâ nyabâ sella è dhâdhâ, sadhâjâ kasta pon padâ bâdâ. Sèksa naraka padhâng sadhâjâ. Samoghâ ajunan èsalameddhâ. Ya Rabbi bil Mustafa. Ngèrèng ngunju'aghi rasa sokkor kaulâ ajunan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamana asokkor è dhâlem tapangghiyân nyarè mangkèn ka'dinto. Semoga dhâddhiyâ tapangghiyân sè bisa salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Si'al karami bilâ patè dâpa' bâktona, soghi saghâ' tadâ' arghâna, pangkat engko' jhughân èdina. Bhâghus takwa panèka sè ghuna. Ya Rabbi bil, ya Allah. Ya man bi-safwatihil jabarut, ya man biyadihil malakut. Ya Allah, pangèsèrraghi arasy ajunan paghi' è bâkto manossa muslimat tokarang akompol bâdâ è ka'dinto, ya Allah. Karami jasad èpendhem sè ngater molè. Karèka dhibi' na' poto molè. Malaèkat nyèksa ta' burung polè. Ancor tolang atè ghennèng pèlè. Ya Rabb. Ya Allah, bilâ abdhi dhâlem ampon dâpa' dâ' dhâlem perrang kaulâ. Ajunan, ya Allah. Nuwun ca'èpè'aghi jasad abdhi dhâlem sè hadir è pangajiân ka'dinto, ya Allah. Ya wasi'al karami. Tolang bân dhâghing pon asal-salan. ampon dâ'-padâ' dâlem kobhur, ya Allah. Abdhi dâlem bân keluarga abdhi dâlem sadhâjâna, ya Allah. Bân na' poto abdhi dâlem sadhâjâna, ya Allah. Jhâuwaghi dâri kèkè'na ola'na ajunan, ya Allah. Sè kabâdâ è alam mahsyar ajunan paghi salamet dâri adzabul akhirat ajunan, ya Allah. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih min silahi silahul muslimina wal muslimat. Allahumma ahlik man fi halakihi silahul muslimina wal muslimat. Allahumma a'izzal islama wal muslimina wal muslimat. Ya Allah. Aèng sadhâjâ sè ètètèpè ajunan ka abdhi dâlem, ya Allah. Samoghâ dhâddhiyâ panawar apoy narakana ajunan, ya Allah. Pamatè, pamadhâm apoy narakana ajunan, ya Allah. Sapora'aghi sè hadir, ya Allah. Pasamporna'aghi sè ngonjhâng abdhi dâlem, ya Allah. Papolongaghi paghi bâdâ è alam mahsyar ajunan sareng ajunan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Semoga sadhâjâna barokahna pangajiân, barokahna du'a, barokahna silaturahim, barokahna salèng tandheng kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Semoga dhâddhiyâ ibadah sè bisa èarep-arebbhâghi bâdâ è alam mahsyar Allah. Korang lebbina nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.